Sur l'autre rivage de la nuit, mes trois grâces, vous me hélez à mesure que s'étend la terre de l'oubli. Regarde comme battent dans le silence noir les ailes stridentes des corbeaux. Leur chant, un avant-deuil au seuil du crépuscule. Dans les plaines de ma mémoire, les feux brûlants de la saison sèche et l'épaisseur étouffante de vastes fumées touffues qui se mêlent aux nuages. Debout dans mon silence émerveillé par les flammes qui brûlent et qui fécondent la terre. Les cendres dans mes yeux d'enfant devant le geste ancien. C'était le temps des chants de ma grand-mère, défrichés au cœur de l'été. Le monde des anciens brûlait alors sous mes yeux et ceux de mes frères que la modernité happait déjà, et en ont brûlé d'autres feux, hélas. Ainsi commençait l'oubli dans l'émerveillement de notre présence au monde, le rite ancien sous nos yeux hallucinés. De ce monde, il fallait partir bientôt. La nuit étalait son épaisseur entre le rite et nous. Partir au matin de rosée, parmi les herbes mouillées, le cri mourant des cigales. Et toi, tu m'invitais au monde, par une après-midi ensoleillée. Les hauts palmiers de l'hôpital colonial brûlaient sous le soleil de décembre. Leur ombre tutélaire offrait ombrage au toit. C'était le temps des promesses. Vous n'avez fait monument qu'en moi, et vos fragiles visages en sourire. Et ta complainte ne chante plus que dans les souvenirs de ma mémoire. Si je devais mourir dans l'instant, ton chant se perdrait comme le soleil au fond de la nuit. Dans le murmure de l'aube, nous étions heureux. Riche de ton sourire et la lumière de l'étoile dans la nuit autour du foyer à trois pierres où brûlait la braise ardente de nourriture et de rêves innocents. Tu étais là, de ce côté de la nuit, au cœur de tes enfants. Dans chacun de tes bras brûlait un amour infini, dans chacun de tes gestes une nourriture pour nos corps et nos âmes. Au cœur de l'été, le vent frais sur nos corps nus, caressés par les radiations ardentes. C'était l'instant, l'heureux instant dans la douceur estivale. L'autre rivage de la nuit, où tu te tiens dans mon rêve, par-delà le silence, j'entends que monte l'oubli, avec le fleuve en crue, tes bras ouverts en attente, et je meurs dans ma course, ma foi ligotée se noie. Et je t'appelle ici, dans chaque ruelle que j'arpente et les jours de neige. D'ici, je t'appelle le long des longs jours de manque quand l'angoisse ouvre sa bouche ou s'abîme les rêves. Il y a longtemps que je me suis perdue dans la route. Il y a longtemps, sur ces routes où l'Europe a dressé l'acier et le béton. Et dans chaque façade de verre, je contemple mon visage et je cherche mon âme. Je cherche au pied de grands immeubles rectangulaires qui poussent comme des arbres dans cette jungle urbaine. Il n'y a plus de colibris rasant l'herbe dans le fou de leur danse ailée autour des fleurs. Des voitures frénétiques et leurs balais métalliques sur le bitume où je promène mes rêveries lasses de ce lointain d'où murmurent vos voix muettes. C'est à Rouen que nous marchions alors, dans la nuit froide et la seule lumière laiteuse des bars éclairait le pavé de la rue. C'est à Rouen, dans le brouillard, que je vis à l'aube, en amont de cette nuit, des églises fermées comme des sépulcres où dormait Dieu. Pas les dieux, le Dieu, celui-là même qui proclama la mort de notre galaxie de dieux interminable, la mort de nos dieux habitant toutes choses dans leur présence, répandant leur souffle dans la rivière qui chante sur les rochers, dans le feuillage dansant des arbres, dans la tornade soulevant la poussière avant l'orage, dans la nuit que la lune rend laiteuse. Église de silence, vos cloches fanées sonnent la fin,
de rouille et de fer, du temps de l'arrogance, l'ignorance galopante, la spiritualité aride du fer. J'ai vu leurs hauts murs de cathédrales désertes où battait en cœur l'oubli divin et la suie comme un linceul posé sur le corps du Dieu noirci. On avait dû abandonner nos lieux du feu et de l'eau pour le Dieu, l'unique, le trismégiste. Le Tout-Puissant dont le cadavre agonise maintenant en mille morceaux dans la ville où, par le feu, fut immolée la pucelle. Et voilà que même le chant des mouettes sonne la beauté d'une oraison funèbre pour la religion. Les portes des églises ont fermé, les bars ont ouvert dans les ruelles autour. Mon regard pathétique arpente le cadavre inerte de la religion. Et dans la ville errante, le fantôme de sa puissance en débris. Qu'aurions-nous été si nous étions restés à l'ombre des jours heureux, sous ces nuits et nos dieux? L'autre visage de la nuit d'où coule la voix ténue des songes, où erre mon poème. C'est là que je reviens, toujours je reviens là, en ce lieu, dans l'éclat d'un rire et d'une larme torrentielle. Je me souviens comme j'allais dans un marigot, Mabumba, derrière la maison de Mimi. Je venais de quitter l'ancienne rue goudronnée, les roseaux humides et le vol des tisserands dans le matin brumeux. À pas feutré, j'avançais, recroquevillé, ma fronde à la main. En ce matin-là, parmi les goyaviers odorants, ce matin-là, parmi le chant des oiseaux, ce matin-là, je vivais dans mon royaume d'enfance. Son étendue toute entière tenait dans l'instant. Son temps tout entier s'écoulait sur lui-même. Dans cet instant, là où j'avançais vers l'alouette qui trouait la papaye à coups de bec. J'habitais tout entier cet univers, sans savoir qu'en dehors, un monde vaste, de plus en plus vaste, s'étendait ailleurs. Ailleurs, au-delà de la mer et de la course des nuages. Oh, que la route fut longue, longue et lente, descente. En nous frémissait tant de rêves. Nous avancions en regardant les étoiles. Voilà, je viens de lire un passage d'une œuvre poétique que je viens d'acquérir. J'ai vu la publication de l'auteur sur les réseaux sociaux et par curiosité, j'ai acquis cette œuvre dont le titre est « L'autre rivage de la nuit ». Difficile de voir la couverture, mais bon. « L'autre rivage de la nuit », dommage. Et c'est une œuvre poétique écrite par Steve Wilfried Mungengi. Voilà. J'ai écouté l'auteur en live sur Facebook il n'y a pas longtemps et j'ai été piquée de curiosité en fait. J'ai vraiment voulu découvrir de quoi était capable cet auteur qui parle si bien. Voilà. Je viens juste de m'offrir ce livre et je vais aller au bout de ma lecture. Il s'agit d'un très long poème en fait. Un très très long poème qui se décline sur en fait tout au long d'un livre. Et apparemment, l'auteur nous fait en fait voyager dans ses mémoires, en fait, mémoires d'enfance et jusqu'à son exil en Europe. Voilà. Donc, L'autre rivage de la nuit par Steve Wilfried Mungengi. Je vous dis à la prochaine. On continue de lire et j'espère que vous aurez passé un bon moment en ma compagnie. Bye bye.